mam hlub rau nruab dab, yog ib zaj neej neeg nws tshwm sim rau xyoo 2002 ntawd. Hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb ib tsoom phooj ywg viv ncaus txhua txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Los peb sawv daws mus sib caum sib cog mloog seb zaj neej neeg no ho yuav zoo mus xaus li cas. Nyob rau xyoo 2002 ntawd txawm muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug nws yog xeem Xyooj, tus hluas nkauj nws yog xeem Thoj. Nkawm nkauj nraug no nkawd ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zog, ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos txwm nkaus. Thaum no tus tub no thiaj tau hais rau leej niam thiab leej txiv tias nws nyiam tus ntxhais no dhau lawm ces nws yuav yuav los ua poj niam no. Tab sis ib txwm thaum nws tham los leej niam thiab leej txiv lawv yeej txwv txwv tas zog, lawv yeej tsis pub tus tub no tham. Txog kiag qhov tus tub no mus thov leej niam leej txiv tias nws thov leej niam leej txiv es nws yuav tus ntxhais no los ua nws tus poj niam, thov kom niam thiab txiv ua tshoob rau nkawd no. Tiam sis tus tub no thov npaum cas los leej niam thiab leej txiv yeej hais kiag tias yog lwm leej lwm tus ces nkawd ua tshoob thiab, tab sis yog tus ntxhais nkauj Hmoob Thoj no xwb ces tej zaum nkawd tsis ua tshoob, vim nws yog tib tug niag siab siab yuag yuag, tsis muaj nqaij tsis muaj tes taw kiag li. Nkawd tsis nyiam thiab qhov ob tuaj, lawv tsev neeg los coob coob, thaum yuav los ntshe tsis muaj ib yam khoom dab tsi phij cuam vim lawv los txom nyem thiab. Thaum no leej niam thiab leej txiv hais txhij hais txhua rau tus tub tias yog tus tub tsis mloog lus ces nkawd yeej tsis pab tus tub li. Txhob vam tias tom ntej no ntxiv es muaj dab tsi es yuav hais nkawd ua niam ua txiv es nkawd yuav pab. Nkawd yug tau, nkawd hais tsis tau ces nws pom leej twg zoo, nws kav tsij mus nrhiav los ua nws niam nws txiv xwb. Nyob kiag rau hnub ntawd nws chim chim siab tas zog, ntshe nws twb tawm plaws tuaj mus rau tom cov niag lab tshuaj, ces nws thiaj tuaj mus yuav tau ib co tshuaj npaws liab ntau ntau. Thaum no nws tuaj txog nws thiaj tuaj yaum kiag tus ntxhais tias kom ob tug mus ua si rau pog tim nrad liaj, mus ua si li ib chim mam los es nws ntim tau ib nyuag qho mov thiab. Hnub ntawd ob tug mus ua si lawm ib hnub puag tim ib lub nrad liaj deb deb kawg tsis muaj leej twg pom kiag li. Lub nrad liaj ntawd yog cov tib neeg tuaj mus saib liaj saib teb ces lawv thiaj li tuaj xwb hos. Yog kom neeg cia li dua kev mus ces deb deb puag tid tsis muaj neeg mus txog. Nkawd mus nyob hnub ntawd ib hnub ntshe nyob rau hmo ntawd nkawd twb xav txhij xav txhua, ces ntshe nkawd yeej tau ua niam txiv txaus txaus nyob rau hmo ntawd ces tag kis hnub thib ob ntawd nkawd kuj nyob ib hnub thiab. Ntshe ob tug yeej xav hais tias li cas los yuav tuag ces cia sib hlub kom txaus siab txaus ntsws tso. Nyob rau hnub thib peb kiag ntawd tus tub thiaj li hais rau tus ntxhais tias li cas los nkawd tsis sib tau lawm ces kom nkawd txiav txim siab, kav tsij noj tshuaj tuag es nkawd mam li mus sib hlub nyob hauv nruab dab xwb. Mus rau hauv dab teb thiaj tsis muaj leej twg los txwv txiav txoj kev hlub thiaj tau nyob ua ke. Nyob rau hnub thib ob kiag, leej niam thiab leej txiv ob tog nrhiav tsis tau ces tus ntxhais leej niam thiab leej txiv thiaj li mus hais rau tus tub leej niam leej txiv tias tsis pom ob tug me nyuam lawm seb no lawv puas nrog mus nrhiav. Yog hais tias ob tug sib puv khiav es ob tug mus zoo lawm ces lawv kuj tsis ua plaub ua ntug. Tiam sis yog ob tug ho khiav mus sib pum noj tshuaj noj yeeb tuag lawm, ces lawv yuav muab lub txim tag nrho rau niam thiab txiv tog tub, lawv yog tus nres tag nrho. Hnub ntawd lawv sawv daws thiaj li tau mus nrhiav, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom. Thaum no thiaj muaj ib tug yawm Hmoob, nws tau mus saib nws lub liaj. Ua ciav nws mus txog pog tim no, nws ntsia rau pog tim nws lub tsev liaj no, ua cas zoo li muaj ob tug neeg pw sib tsuam daws nyob rau saum nws lub lawj. Nws xav zoj hais tias, ab, leej twg ne ho tuaj pw rau tim kuv lub tsev liaj tid. Nws maj mam maj mam tuaj txog, nws twb tsis tau luag nce mus saud thiab. Nws thiaj hais tias, neb yog leej twg os? Neb yog leej twg es neb ho tuaj pw saum ko? Nws hu li no los tsis teb, nws hu peb los. Hu los thib peb tsis teb, nws thiaj xav tau rau hauv nws siab tias, ab, ib tsam ntshe ho lam muaj neeg tuaj tuag ntawm kuv lub tsev no pob. Ab, sim mus xauj seb. Thaum no nws thiaj li mus xauj kiag. Ob, ua li cas twb ob tug niag tsam tsam lawm lauj, tsam tsam lawm ces nws ces qw ntuj qw teb thiaj los txog pog tim zos no, thiaj li los hais rau tib neeg zej zog tias yog leej twg ho muaj tub muaj ntxhais ploj mus tau ntev lawm tsis los tsev, kom mus nrhiav mus xauj mus saib seb puas yog lawv tej tub tej ntxhais muaj ob tug zoo li noj tshuaj tuag nyob puag tim nws lub tsev liaj. Thaum no ob tog niam ob tog txiv mam li mus saib ces koj los mam quaj kuv los mam quaj. Thaum no tog tub leej niam leej txiv mam li quaj tias, paub li yuav mus noj yeeb noj tshuaj tuag li no ces xum cia koj yuav mas me tub. Es nim xav hais tias cheem cheem koj los nim xav kom koj tau lub neej zoo es thiaj cheem cheem koj ua luaj. Es cas koj nim tsis hlub koj niam koj txiv, koj nim tuaj noj yeeb noj tshuaj tuag zoo li no. Thaum no mam li quaj quaj tias paub li paub li thaum ntawd, tiam sis yus ua niam ua txiv es yus twb tsis txhawb tej me nyuam lub dag lub zog. Yeej yog los mas yus yeej xav kom lawv tau lub neej zoo, yeej xav kom lawv ua lub neej zoo, ua lub neej ruaj khov muaj nyiaj nplua nuj, tiam sis qhov ntawd yog luag yeej nyiam raug lawm. Luag tus tav yeej yog tus ntawd, es luag yeej nyiam tus ntawd. Yog muab piv xam zoo ib yam yus tsis nyiam es luag muab yus yuam xwb yus twb tsis kam thiab. Thaum no ua rau tog ntxhais niam tais thiab yawm txiv los yog tog neej tsa chim chim siab tas zog. Thaum no tog neej tsa thiaj tau hais rau tus tub niam thiab txiv tias lawv yuav muab tus ntxhais no pov rheem rau leej niam leej txiv ntawd ua tus pam, vim hais tias cav tsis yog lawv txwv lawv txiav lawv tus tub thiab lawv tus ntxhais, tiam sis tog tub niam thiab txiv lawv yog cov txwv txiav, lawv yog tus uas tsis los mus nres tus tub lub nim no rooj tshoob rooj kos. Yog zoo li no ces kom lawv cia li pam lawv tus ntxhais thiab no. Tab sis mas tog tub niam thiab txiv ua heev tas zog hais tias lawv cav tsis tau coj los hu plig lwm qaib, cav tsis tau coj los ua lawv dab lawv qhuas, mas lawv yeej tsis pam li ntag. Thaum no tog Hmoob Xyooj ntawd ua tawv qhawv, ua heev kawg nkaus, ces lawv thiaj li muab cov lus no coj los sib foom tias yog koj tus tub koj tus ntxhais txawm tuaj thab tau kuv tus ntxhais lawm thiab mas rooj tshoob ntawd yeej tsis muaj qhov xaus li ntag. Txij thaum uas lawv muab ob tog Hmoob no coj los sib foom tag, ces cov tub cov ntxhais Hmoob Xyooj thiab Hmoob Thoj thiaj li tsis tshua sib sau los ua lub neej lawm. Qhov no yeej yog ib qho uas tshwm sim nyob rau xyoo 2002 ntawd. Kuv yuav tsis tham qhia lub zos rau nej tias lub zos nyob rau qhov twg, tab sis yog ib txhia nej nyob ze nej mloog nyaj nej yuav paub tias yog leej twg lawm, vim lawv niam lawv txiv ob tog yeej tseem nyob tag nrho es kuv thiaj tsis muab los tham. Ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus uas tau los koom kuv thiab pab txhawb nqa kuv, thiab cov nyuam qhuav los paub kuv tshiab tshiab los thov nej ho los pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Kuv muaj lus ua nej tsaug ntau ntau os. Mam nyob zoo nej.